Dobar dan ljudi i dobrodošli u novi video. Čujete moj glas. Danas ćemo pričati o engleskoj nogometnoj ligi za sezonu 2015 na 2016. Ono što i sami možete naći je na Wikipediji. Uglavnom, pogledat ćemo šta će biti ove sezone u engleskoj nogometnoj ligi. Želim reći svoje mišljenje kako će završiti ova sezona u engleskoj nogometnoj ligi 2015 na 2016. Moje prognoze, kao što vidimo ekipe Arsenal, Aston Villa, Bournemouth je ekipa koja je prošle sezone osvojila englesku drugu ligu i oni igraju na najmanjem stadionu u toj ligi. Pa onda imamo favorita, odnosno prošlogodišnjeg pobjednika engleske lige Chelsea, poslije njega Crystal Palace, pa Everton, Leicester, Liverpool, Manchester City, Manchester United, dva velika gradska rivala, pa onda Newcastle, Norwich City, Southampton, Stoke City, Sunderland, Swansea, Tottenham, Watford, West Bromwich i West Ham. Naravno uz Bournemouth u ligu su dospjeli još Watford i Norwich. Vidjet ćemo hoće li ostati u ligi. Vidite, treneri se manje više nisu mijenjali, osim što je u Leicesteru došao Claudio Ranieri. U Newcastle imamo dobrog starog Steva McLarena koji je znao upropaštavati mnoge klubove, odnosno nije se uspio plasirati s engleskom reprezentacijom na Europsko prvenstvo 2008. godine i nadam se da će Newcastle nešto napraviti, ali o tom potom poslije ćemo o tome. Pa imamo novog trenera Kike Floresa. Dick Advocat ipak odlučio ostati sa Sunderlandom. Novi trener West Hama je Slaven Bilić. Evo, to su te promjene trenera koje su se desile. Znači, otišli su Sam Allardyce, Slaviša Jokanović, John Carver i Nigel Pearson. Oni su dobili otkaz, Carver i Pearson. Ovo je tablica. Naravno, na kraju nogometne sezone ovako tablica neće izgledati. Tu je na prvom mjestu Arsenal, makar bi na prvom mjestu trebao biti AFC Bournemouth, pošto je on prvi po abecedi. I sada kako bi izgledala ova tablica na kraju sezone? Po meni Chelsea je favorit za osvajanje engleske nogometne lige. Chelsea je definitivno favorit, on je to pokazao svojim igrama kroz prošlu sezonu i mislim da će ove sezone briljirati. Naravno neće mu biti lako, ali i dalje mislim da će oni biti prvi na ljestvici. Što se tiče daljnjih favorita, definitivno Arsenala svake sezone pokazuje svoju snagu i volju i želju da budu što bolji i što bliži prvim mjestima, ali problem je u Arsenalu što nemaju tu konstantu, nemaju taj nagon, nemaju tu veću želju, ali uvijek imaju dobru igru i igraju najljepši nogomet u Engleskoj definitivno. Imamo tu Manchester City i Manchester United. Tu je vrlo zanimljivo. Borba između Citya i Uniteda sljedeće sezone će biti neizvjesna. Mislim da će United biti ispred Citya zato jer je United doveo nevjerojatne igrače kao što su Schweinsteiger, Darmian, Schneiderlin, otišao je Falcao, ali mislim da će još biti par pojačanja u Unitedu i mislim da će im to biti dovoljno za visoka mjesta u engleskoj nogometnoj ligi. City se nije baš pojačao, da, doveo je Sterlinga za nenormalne pare i mislim da je to bespotrebno bacanje novca. Pellegrini je, bez obzira na sve, ipak ostao u Manchester Cityu.
ali mislim da će Manchester United biti ipak ispred Manchester Citya. Ovdje jedan favorita je definitivno Liverpool. Liverpool je doveo par igrača iz napada kao što su Benteke, Ings, Origi se vratio u Liverpool, Sturridge je tu, Balotelli je tu. Liverpool ima, bez obzira na sve, vrlo jak napad i mislim da će, bez obzira što otišao Liverpool, Gerrard, ikona Liverpoola, Liverpool biti, pa ja se nadam, među top 4, ali uvijek razočaraju, uvijek imaju tog Balotellija koji je glup, idiot. Sterlinga su se riješili, ali dobili su masne pare. Meni je žao što je Sterling otišao iz Liverpoola, mislim da je on odličan igrač, ali pare su pare. I on je odlučio hitati za parama. Znači, sad smo rekli favorite. Od onih koji bi, mislim, iznenadili ove sezone, tu je sigurno Tottenham i Southampton. Sad ću reći zašto Southampton. Southampton ima niz dobrih transfera. Svake godine dovedu odlični igrače. Prošle godine je to bio Dušan Tadić. Dušan Tadić je sjajno odigrao. Pele nije bio tako dobar, ali mislim da i on imao jednu jako dobru sezonu. Sadio Mane je vrlo lijepo iznenadio i vrlo lijepo odigrao. I mislim da bi oni mogli iznenaditi ove sezone. Ravnopravni su prema svima i očekujemo od njih sve najbolje. Tottenham također, ali o tom potom mi ćemo napraviti poseban klip vezano za transfere igrača i to će biti vrlo zanimljivo. Što se tiče sredine ljestvice, naravno West Ham, Stoke City, West Bromwich, Crystal Palace, oni će biti sredini ljestvice. Također i Leicester. Leicester bi mogao napraviti napredak, za razliku od prošle sezone kad su se jedva izvukli, ali su napravili niz od jedno 6-7 utakmice bez poraza, što ih je spasilo i što je pokazalo da je Leicester jedan ozbiljan klub koji će ove sezone u Premier Ligi sigurno napredovati. Everton također, Everton je uvijek pri vrhu, barem u gornjem dijelu ljestvice. Prošle sezone nije bilo baš tako, ali mislim da će ove sezone opravdati svoja očekivanja. Newcastle bi mogao razočarati, kao i svake sezone i ove sezone. Neozbiljni su i nisu još dorasli, tako dorasli da pariraju jakim ekipama. Dobro, prošle sezone su pobijedili Chelsea, ali to je više manje sve što su napravili. Od ekipa koja će se boriti za opstanak, tu su Sunderland, Watford, Bournemouth, možda netko od njih iznenadi Norwich, Swansea. Biće im teško opstati u ligi, ali sve je moguće u engleskoj ligi, konkurencija je jaka i mislim da će Chelsea biti prvak. Mi imamo i mečeve koji će se igrati prvom kolu koje će početi 8.8. Znači u 8. mjesecu kolovozu. Prije toga će se odigrati Super Kup. 2.8. Arsenal će odigrati na Wembleyu protiv Manchester Uniteda. Sada tu da nađemo raspored prvog kola, a tu nema raspored prvog kola. Gdje je raspored? Daj da vidim. Match day 1. Ajde. Uglavnom, evo, to je to. Manchester United će igra protiv Tottenhama, to će biti sašan meč. Uglavnom, rećemo ovih 5 mečeva, to će biti sašan meč.
Leicester igra protiv Sunderlanda, vrlo izjednačena utakmica. Bournemouth protiv Aston Villa. Rećemo Bournemouth prvu utakmicu u prvoj engleskoj ligi igra doma i sigurno tu su velika očekivanja. Everton igra protiv Watforda i Chelsea protiv Swansea, mislim da bi tu domaćini trebali pobijediti. Uglavnom, to je to za moju široku priču, odnosno za moju analizu engleske lige. Nadam se da vam se analiza svidjela i sljedeće što planiramo u vezi engleske lige je da obradimo transfere igrača. Sada je, vidite koji datum, 7. mjesec je, uglavnom do 1.9. će biti sigurno još transfera i razmišljam da napravim i video nakon 1.9. što se tiče transfera, ali uglavnom za sada to je to. Poslije idu transferi iz engleske lige. Nadam se da nam se video svidio. Like, share, subscribe i vidimo se. Naravno, komentare bacite dolje šta mislite, ko će osvojiti englesku nogometnu ligu, ko će ispasti iz engleske nogometne lige, ko će biti najveće razočarenje, tko će biti najbolji sjelac, sve to pišite dole u komentare. Uglavnom like, share, subscribe. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i doviđenja.